Síðan kom rannsóknarlögreglumaður fyrir dóm sem að ritaði skýrslu rannsóknina og Mhm. á vettvangi líka og gerði þarna blóðferlagreiningu og fleira og það er kannski áhugavert að segja frá því að ástæðan þrátt fyrir að þetta sé játun eða játningamál að þá þarf hann samt líka til dæmis að ganga úr skuggum að það hafi ekki verið fleiri að verki og svoleiðis. Þannig að kannski 2 aðrir losni ekki. Þetta svo að einhver einn get ekki farið og tekið á sig sökin. Já. Hann kom fyrir dóminn og skýrði og staðfesti skýrsluna og hann lýsti því að upphafsstaðir blóðferla hafi verið sem sagt 2 í eldhúsinu og við arinin þar sem að komið var að honum óttari liggjandi. Þú varst að hlusta á True Crime Ísland, eina alvöru íslenska True Crime hlaðarpið þar sem við fjöllum nýleg íslensk sakamál. Ef þú vilt hlusta á meira, þá ferðu á kratos.is og kaupið þér áskrift. Í áskrift ferðu aðgang að öllum fyrir þáttunum okkar ásamt glænýjum þætti af hverjum einasta mánuði. Og svo gefum við stundum út aukaþætti og seríur og þeir sem í áskrift koma í lokaðan Facebook-hóp þar sem við setjum inn alls konar upplýsingar. En sjáumst í áskrift!